Lai holh in Monday khi zei kan ti? Cacawn nikhat. Tuesday khi zei kan ti? Cacawn nihnih. Wednesday tah cacawn nithum. Thursday cacawn nili. Friday cacawn ninga. Si ko lo maw? Zarhkhat ah ni ni sarih um. Ni sarih chungah khan ni nga kha cacawn ni in kan phuah. Kan pu kan pa hna nih min an pek tikah cacawn ni in an pek. Zei ruangah kan miphun a ceunak caah, kan miphun a ṭhanchonak caah, kan ram a ṭhanchonak caah kan herh bikmi cu fimnak a si timi kha kan pu kan pa nih an theih caah a si. Cucaah cun a ni le a thlak a min kan pekmi hmanh kha cacawn ni in kan pek. Fimnak a herh, fimnak tel lo cun kan ram a ceu lai lo. Fimnak tel lo cun kan ṭhangcho lai lo. Fimnak tel lo cun hawi kan lo lai lo. Muihnak chungah kan pil sual lai. Ceunak nih kan kap ve sang seh. Ceunak chungah ṭhangcho ve usih ti ruangah cacawn ni hmanh kha ca kan cawn ni, fimnak kan kawl ni ti an ti.